وصحبه أجمعين. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والاندفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. Amin Allahumma amin. Sebelumnya mohon maaf atas kelewatan karena hal yang terdapat dielakkan sebentar tadi di rumah. Alhamdulillah, terima kasih karena bersedia untuk menunggu walaupun cukup lama. Barakallahu fikum. Kita sampai kepada muka surat 84 tentang bicara yang baik. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam Abdullah bin Alwi al-Haddad nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumi fid darain amin. Muka surat 84 kan? Naam. Wahai saudaraku, hendaklah Anda jangan berbicara melainkan dengan yang baik-baik. Dan setiap bicara yang tidak halal Anda menyebutnya menjadi haram pula Anda mendengarnya. Dan setiap bicara yang tidak halal Anda menyebutnya menjadi haram pula Anda mendengarnya. Jadi bila Anda berbicara, hendaklah Anda mengatur bicaramu itu, dan dengarlah bicara orang yang berbicara kepadamu, dan jangan suka memotong bicara seseorang, melainkan jika bicara itu dari jenis yang dikutuki Allah Ta'ala, seperti mengumpat umpamanya. Jadi dari fakrah pertama ini ada beberapa adab kenabian. Ini daripada bacaan yang saya baca sebentar tadi, ada beberapa adab kenabian yang ada hubung kait rapat dengan lisan, dengan dengan pembicaraan. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan la uqsimu bihadzal balad wa anta hillum bihadzal balad wa walidin wa ma walad laqad khalaqnal insana fi kabad ayahsabu an la yaqdira alayhi ahad yaqulu ahlaktu malan lubada ayahsabu an lam yarahu ahad alam naj'al lahu aynain wa lisanan wa syafatain. Bukankah kami Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan untuk manusia ainain, dua mata, walisanan dan lisan, wa syafatain dan dua bibir. Disebutkan secara spesifik di sini oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang lisan dan juga bibir yang menjadi wasilah kepada manusia untuk dapat memenuhi hasrat dan juga keperluannya bila mana diungkapkan melalui lisan, yang terkadang tidak dapat diungkapkan kecuali dengan lisan sahaja. Yakni Allah ingin memberitahukan di antara nikmat yang besar diberikan oleh Allah adalah lisan. Maka hendaklah tanda syukur seseorang dengan diberi nikmat lisan adalah bila mana mempergunakannya dengan kepada hal-hal yang baik. Dan di antara perkara seseorang itu menyalahi syukur nikmat lisan bila mana menggunakan lisannya di tempat-tempat yang tidak baik, seperti kata-kata yang bersifat makian, kata-kata yang kotor dan seumpamanya. Maka dalam hal ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bersabda, "Man kan yu'min billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Allah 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 Allah
Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam beliau bersabda, "Man kan yu'min billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka hendaklah dia berkata yang baik atau diam. Berkata yang baik atau diam. Kita melihat hadis ini diletakkan oleh Allah asbab untuk mendapatkan kesempurnaan iman yang belakang tak dengar itu. Allah yang belakang boleh dengar kan? Diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam hadis ini kesempurnaan iman melalui perkataan. Man kan yu'min billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Barang siapa yang mendakwa beriman kepada Allah dan hari akhirat, yakni yang mengaku dirinya sempurna imannya, adalah bila mana berkata yang baik atau diam. Di sini diletakkan kesempurnaan iman yang merupakan perkara yang amat berharga dan bernilai kepada seseorang, dan itu adalah identiti kita yang diambil iktibar oleh Allah adalah al-iman, bukan siapa kita, siapa latar belakang kita, tapi yang bernilai kita di sisi Allah adalah melalui imannya. Untuk mendapatkan iman yang solid, iman yang sempurna, salah satunya adalah menjaga lisan ini, yakni berkata yang baik atau diam. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, maksudnya barang siapa yang mendakwa mengaku beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka tandanya berkata yang baik atau diam. Yakni kalau tidak berkata yang baik, maka hendaklah dia keep silent. Ini adalah bahagian daripada bagaimana kedudukan lisan itu sendiri membawa nilai kepada iman, dan pada masa yang sama lisan itu sendiri boleh menjejaskan kualiti iman. Lisan itu sendiri boleh menjejaskan kualiti al-iman. Sehingga di dalam Al-Quranul Karim, ketika dalam hadis Nabi SAW ditanya oleh seorang sahabat, "Ya Rasulullah, adakah seorang mukmin itu boleh tergelincir kepada perbuatan dosa seperti zina?" Kata Nabi, terkadang orang itu akan tergelincir melakukan perbuatan itu. Adakah seorang muslim mukmin terkadang melakukan perbuatan mencuri? Katanya terkadang ada orang yang tergelincir melakukan perbuatan pencurian. Adakah seorang mukmin itu berdusta? Kata Nabi, orang mukmin tidak berdusta. Kenapa? Disebabkan oleh Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Innama yaftari 'alallahil kadhiba." Sesungguhnya orang-orang yang dia berdusta kepada Allah adalah orang-orang yang tidak beriman. Maka dinafikan iman oleh Allah kepada orang yang berdusta. Artinya orang yang beriman tak mungkin berdusta. Yang berdusta maka problem kepada imannya. Bukan bermakna orang berdusta kufur, tidak. Bukan bermakna orang berdusta keluar daripada agama, tidak. Tetapi sangat tidak relevan, tidak sesuai kepada orang beriman lalu berdusta. Idzan dalam hal ini baginda bersabda, "Iyyakum wal kadzib." Hati-hati kamu daripada sifat dusta. Dusta itu adalah perbuatan daripada lisan. Fa innal kadhiba yahdi ilal fujur. Sesungguhnya dusta itu membawa kepada fajir, yakni perbuatan yang fasik. Fa innal fujura yahdi ilan nar. Dan sifat fasik itu membawa orang kepada neraka. Wala yazalur rajulu yakdzibu wa yataharral kadhiba hatta yuktaba indallahi kadzdzaba. Dan seseorang itu berdusta sekali dua atau berusaha untuk berdusta sehingga dicatat oleh Allah sebagai pendusta. Bila orang itu dikatakan pendusta, bila mana berdusta sekali dua dan membiasakan diri untuk berdusta, maka pada akhirnya ditulis oleh Allah sebagai pendusta.
dan sebaliknya hendaklah kamu berkata jujur. Sesungguhnya kejujuran itu membawa kepada kebaikan. Wa inna sidqa yahdi ilal birr. Kejujuran itu membawa kepada seseorang kepada kebaikan. Wa innal birra yahdi ilal jannah. Dan kebaikan itu membawa seseorang kepada syurga. Wala yazalur rajulu yasduqu wa yataharras sidqa hatta yuktaba indallahi siddiqa. Dan seseorang itu berkata jujur dan berusaha untuk kekal dalam kejujuran sehingga dicatat oleh Allah sebagai orang yang sangat jujur. Di sini Nabi meletakkan pujian kepada jujur dan celaan kepada dusta. Lalu setelah itu bagaimanakah orang itu tergelincir kepada dusta dan bagaimanakah seorang itu boleh menjaga jujur? Dengan berusaha. Maksudnya berusaha, yakni mengetahui kalau jujur itu adalah satu perkara yang baik dan dia mesti berkata jujur walaupun pahit. Qulil haqqa walau kana murra. Berkatalah yang benar walaupun pahit. Terkadang nak tegur orang itu, nanti orang ini terkilan, nanti orang dia ini merajuk, nanti orang ini tak nak cakap dengan aku, nanti orang tak datang lagi pada aku, nanti orang itu tak lagi bagi projek kepada aku. Contohnya, maka tidaklah menjadi satu halangan kepada kita untuk menegur atau berkata yang benar kepada seseorang walaupun walaupun dalam hati ini merasa jangan-jangan nanti saya tidak dapat lagi berkawan, berteman ataupun mendapatkan ihsan daripada orang itu. Jangan mengorbankan prinsip karena hal keduniaan. Dan bila mana seorang itu mempunyai kesungguhan di dalam kata-katanya yang jujur, akan digerakkan hati orang itu yang ditegur atau yang disampaikan kebenaran kepadanya untuk menerimanya. Fahimtum? Hada berkenaan dengan masalah dalam Al-Quran, ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun adid. Ma yalfidh min qawlin, tidaklah seseorang itu melafaz dengan satu qaul, satu perkataan, melainkan akan ada catatan raqib dan adid. Tidak akan ada yang miss walaupun satu kata daripada perbuatan kita atau daripada kata-kata kita dalam catatan yang kita pasti akan terima nanti di hari kiamat. Walihada seseorang itu kata baginda Rasulullah, man hafidha ma baina lihyaihi wa ma baina fakhidaihi dhamintu lahu al-jannah. Siapa orang yang jaga di antara dua bibirnya, yakni lisannya, dan menjaga di antara dua pahanya, yakni kemaluannya, maka aku jamin, insurance daripada Nabi SAW, dhamintu lahu al-jannah, saya jamin dia masuk syurga. Disebabkan ramainya orang yang masuk neraka disebabkan oleh kerana mulut dan juga kemaluan. Kata siapa? Sayyidina Mu'adz ibnu Jabal mengatakan kepada baginda Rasulullah, ya Rasulullah, inna lamu'akhadhuna bima natakallamu bih. Wahai Rasulullah, adakah kami ini akan dicatat, akan ditulis setiap kata yang keluar daripada mulut kami, yakni setiap kata, apa saja kata itu akan dihisab oleh Allah. Kata Nabi, thakilat ka ummuka ya Mu'adz. Yani kalimat thakilat ka ummuk ini kalimat untuk nak memastikan dengan jelas bahwasanya apa yang dicatat, apa yang keluar daripada lisan akan dicatat. Katanya, wahal yakubbun nasa ala manakhirihim au ala ru'usihim illa hasaidu alsinatihim. Kamu tak tahu ke di hari kiamat nanti ada orang yang dicampakkan oleh Allah ke dalam neraka mula daripada kepalanya dahulu, yakni bukan kakinya. Dalam riwayat yang lain, hidungnya dahulu sebelum kakinya. Kenapa? Sebab karena perbuatan mulut mereka. Karena kepala ini anggota yang paling hampir dengan mulut, atau hidung yang paling hampir dengan mulut, itu juga yang dikenakan terlebih dahulu. Wal'iyadzubillah. Semoga Allah jaga kita punya anggota badan daripada hukuman neraka Allah Subhanahu wa taala. Falhasil dalam hadis ini mengingatkan baginda Rasulullah kepada kita bagaimana lisan ini adalah menjadi satu sebab utama sehingga anggota yang dekat dengan lisan terlebih dahulu dicampakkan dalam neraka disebabkan oleh kerana perbuatan
al-lisan. Walihada kata Imam Abdullah bin al-Haddad mengatakan al-lisan ini jirmuhu saghir wa jurmuhu kabir. Lisan ini dia punya jirim itu dia punya bentuknya atau size-nya kecil. Wa jurmuhu, tapi bahayanya adalah paling besar. Kata orang lisan tak bertulang, lidah tak bertulang, dia tak ada break kalau nak cakap. Walihada kalau Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, letakkan sentiasa sesuatu di mulutnya untuk digigit. Bila mana nak bercakap, maka dia berpikir dulu yang nak dicakap tu baik atau tidak. Dia ada sedikit masa untuk nak keluarkan apa yang digigit daripada mulutnya untuk dia bercakap, sehingga masa tu nak kasih lepas, dia berpikir yang nak dicakapkan ni elok atau tidak, membawa manfaat atau tidak. Faham tom? Dan dalam hal ini biasakan untuk berkata yang baik atau diam. Kata syair mengatakan, ihfad lisanaka ayyuhal insanu la yaldaghannaka innahu thu'banu kam fil magabir min gatilin lisanihi kanat takhafuhu liga'ahu asyuja'anu. Jagalah lisan kamu wahai anak-anak Adam, wahai manusia, jangan sampai dia itu menyengat dirimu sendiri, karena lisan ini umpama ular. Berapa ramai daripada manusia yang berada di kubur mereka mati disebabkan oleh karena lisan mereka sendiri. Faham tom? Idan kita berbicara tentang satu anggota badan yang paling penting, yaitu lisan. Gal fil hadis disebutkan bahwasanya setiap pagi anggota badan ini akan bercakap dengan lisan. Anggota badan akan bagi komitmen kepada al-lisan. Katanya, ayyatuhal lisan, innama nahnu minki, fa in istagamti istagamna, wa in wajadti wajadna. Wahai lisan, kami ini bermakmum dengan engkau. Kalau kamu lurus, kami ikut lurus. Kalau kamu begini, kami pun juga ikut begini, yakni ikut arah di mana lisan membawa kepada anggota tubuh badan. Terkadang kalau sudah lisan ini bercakap, maka yang akan diikuti oleh anggota tubuh badan yang lain. Kalau kata-kata keluar daripada lisan makian, mata pun memandang orang yang dimaki bila mana bercakap tak mau didengar. Mungkin tangan akan bertindak jahat kepada orang yang dimaki oleh lisan. Mungkin kaki pun juga, yakni anggota badan ini akan ikut kepada al-lisan. Faham tom? Maka kata Imam Al-Haddad mengatakan, jagalah lisan kamu kecuali berkata yang baik sahaja. Kemudian perkataan yang tidak halal untuk kamu ucap, maka perkataan yang sama haram untuk didengar. yakni kalau kita tak boleh maki orang, pada masa yang sama kita tak boleh dengar orang maki. Yakni ini menjaga juga bahagian daripada telinga untuk tidak mendengar kata-kata yang tidak benar. Walihada dalam Al-Quranul Karim, baginda Rasulullah ketika duduk dengan kaum musyrikin, lalu kaum musyrikin ini mengeluarkan kata-kata makian kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan berdialog, bukan berdebat. Kalau berdebat dia tidak beriman kepada Allah. Kita boleh berdialog dengan mendatangkan bukti dan dalil. Tapi kalau sudah memaki kepada Allah, ini makian ini sudah bukan lagi kata-kata sopan untuk dikeluarkan walaupun kepada orang bukan Islam. Maka dalam hal ini bila mana kaum musyrikin memaki kepada Allah, Allah bagi arahan kepada Nabi, fala taq'udu ma'hum hatta yakhudu fi haditsin ghairih. Kamu jangan fala taq'udu ma'hum, kamu jangan duduk dengan mereka. Siapa mereka? Kaum musyrikin. Kenapa dilarang oleh Allah Nabi duduk dengan kaum musyrikin? Nabi kan mau berdakwah, ya. Tapi karena mereka memaki menggunakan kata-kata makian, kata Allah hatta yakhudu fi haditsin ghairi, sehingga mereka bercakap dengan cakap yang lain selain daripada makian. Disuruh bangkit oleh Allah, Nabi disuruh bangkit untuk tidak mendengar kata-kata yang tidak halal untuk diucap, maka tak halal untuk didengar.
Jadi kata beliau, jika Anda berbicara hendaklah mengatur bicaramu, berhati-hati. Usahakan kalau nak berbicara, berfikir adakah yang nak dicakapkan itu baik atau tidak. Kalau kata Imam Syafi'i ketika disoal oleh beberapa orang yang menyoal, dan kadang-kadang soalannya itu bersifat sindiran atau kadang-kadang orang memaki kepada dia, maka ketika ditanya, wahai imam, kenapa kamu tidak jawab kepada dia? Katanya kata Imam Syafi'i mengatakan, saya diam, saya berfikir adakah kata-kata saya ini baik atau tidak. Kalau tidak baik, saya tak perlu layan kepada orang yang mengatakan dengan kata-kata yang tidak baik. Kalau orang mengotori lisannya dengan makian, jangan kita mengotori lisan kita dengan memaki juga. Kalau tidak, ya sama-sama kita punya lisan dengan orang itu sama-sama tidak beradab. Jangan suka memotong berbicara orang. Kalau sedang berbicara jangan dipotong. Fahimtum, disebabkan oleh kerana memotong pembicaraan orang menyalahi daripada adab. Dan pernah seorang ketika Nabi sedang berbicara, ada orang terus datang potong pembicaraan Nabi. Maka Nabi nampak tidak suka dengan perbuatan orang tadi karena memotong pembicaraan. Kalau di dalam kelas orang guru tengah mengajar, kalau dia ingin menyoal, jangan dipotong pembicaraan guru itu, sebab mungkin ada hal yang penting ingin disampaikan yang belum settle sampai kepada penghujung perkataan itu guru. Kalau dipotong mungkin dia lupa, ataupun orang yang dengar sebelah sana salah faham sebab guru itu belum lagi selesai daripada pembicaraannya. Jadi angkat tangan dulu sampai guru itu settlekan apa yang nak dicakapkan, baru dia akan diberi izin untuk menyoal. Jadi apa yang disampaikan oleh orang yang mengajar itu sampai dengan clear kepada semua, dan orang yang bertanya tadi diberikan haknya untuk bertanya, sehingga masing-masing dapat bahagiannya. Melainkan jika bicara itu dari jenis yang dikutuki oleh Allah, seperti ayat yang saya bacakan tadi, ketika Nabi disuruh bangkit daripada duduk bersama dengan orang yang berbicara dengan pembicaraan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Duduk dengan orang yang berbicara dengan pembicaraan yang batil, kita berkongsi batil dengan orang itu. Dan biasanya yang sedap didengar oleh telinga orang itu kalau orang mengumpat orang lain. Yakni lisan ini fudul, telinga ini fudul. Dia kadang-kadang merasa nikmat kalau dengar orang mengumpat orang lain, lebih-lebih lagi kalau yang diumpat dia tak suka kepada dia. Oh, lagi banyak informasi dia dapat. Biasakan untuk kita tidak selesa mendengarkan kemungkaran dengan kata-kata yang umpatan ataupun yang lain-lain. Awas, kata beliau, jangan suka mencampuri bicara orang, dan jangan menunjukkan kepada orang yang berbicara denganmu bahwa apa yang dibicarakannya itu sebenarnya adalah Anda setelah mengetahuinya, karena yang demikian itu akan menjengkelkan orang yang duduk denganmu itu. Katalah kita duduk dalam rumah, suami cerita kepada istri, katalah suami itu tadi hadir di majelis ta'lim di masjid negeri. Kemudian di situ ada cerita Imam Syafi'i. Suami balik rumah, cerita dengan istrinya. Tadi ustaz tu dekat masjid dia cerita Imam Syafi'i, dia begini. Aku dah dengar cerita tu. Kalau direspon macam tu, akan terkilan orang yang nak berkongsi ilmu kepada orang lain. Sebaliknya istri pun juga. Bila ataupun dengan kawannya, ataupun dengan ibunya, atau dengan kakaknya, anggap kalau orang nak bagi informasi kepada kita yang dia dapat daripada majlis ilmu, walaupun kita dah dengar, anggap kita tak dengar. Karena ilmu, kita perlu sedar, ilmu itu ada yang tersirat, ada yang tersurat. Ilmu yang disampaikan itu yang kita dengar, tapi manfaat kita menerima ilmu. Ceritanya sama, kadang-kadang manfaatnya itu adalah satu lebih daripada yang lain, tergantung kita menyikapi ilmu. Yakni kita selalu mendengarkan hadis dan ayat Al-Quranul Karim, Fatihah hari-hari kita baca. Orang yang dia membaca Al-Fatihah, walaupun ayatnya sama, tapi makna yang difahami oleh orang yang mahu menghayati akan sentiasa update.
akan sentiasa ada perkara yang baru, sentuhan yang baru. Walaupun ayat yang sama atau hadis yang sama atau mungkin cerita yang sama. Cerita yang sama kita dengar hari ini kita ambil satu manfaat, orang lain cerita yang sama juga kepada kita. Kita ada ekstra ilmu yang kita dapat manfaat. Orang lain cerita kita mungkin dapat ekstra ilmu. Ini barakah ilmu namanya, manfaat ilmu walaupun ceritanya adalah sama. Jadi tergantung kepada kita menyikapi ilmu, di situ kita akan mendapatkan barakah ilmu. Kata Imam Al-Haddad mengatakan, jangan mencampuri urusan orang, artinya fudul. Orang cakap sini nak cakap juga, orang cakap ini nak cakap juga. Kemudian yang kedua, jangan menunjukkan kita dah tahu apa cerita yang disampaikan oleh orang lain kepada kita, tapi anggap saja kita tidak tahu. Tak perlu pun kita nak berdusta, tak tahu tak. Tapi jangan bagi tahu kalau saya dah tahu dah cerita itu. Carilah barakah ilmu kepada cerita yang terkait dengan masalah ilmu. Dan jika ada orang yang berbicara denganmu atau menyampaikan suatu berita atau cerita yang lain dari wajah yang sampai kepadamu, riwayatnya berbeza atau cara penceritaannya berbeza, maka jangan Anda katakan kepadanya, bukan begitu berita dan ceritanya, tetapi begini dan begitu. Yakni mungkin ada riwayat yang berbeza. Akan tetapi jika hal itu bertalian dengan agama, maka hendaklah Anda menyampaikan kepadanya yang benar dan lemah lembut. Jangan suka campur urusan orang lain. Wahai saudaraku, awas Anda dari mencampuri urusan orang lain yang sama sekali tiada kena mengena denganmu. Jangan juga suka memperbanyak sumpah dengan nama Allah. Bahkan jangan bersumpah melainkan dalam keperluan, sedang Anda benar pula. Mencampuri urusan orang namanya fuduli atau fuduli ini orang yang suka campur urusan orang atau nak tahu hal orang. Kata baginda Rasulullah SAW di dalam irsyad, dalam petunjuknya tentang sifat seperti ini, yakni untuk kita mengelak daripada sifat itu, kata baginda Rasulullah, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Indahnya Islam seseorang, cantiknya Islam pada seseorang kalau dia tidak mencampuri hal yang tak ada kaitan dengannya, tidak sibuk dengan hal yang tak ada kaitan dengannya. Ini bahagian daripada indahnya Islam seseorang. Maksud indah Islam seorang, orang itu menampilkan keindahan Islam melalui perbuatannya bila mana tidak suka mencampuri hal orang, urusan orang. Kecuali bila mana apa yang ada pada orang lain itu dia ingin membantu atau ingin memberikan khidmat dan sumbangannya, maka dalam hal ini bukan dikatakan mencampuri urusan orang, tapi ingin mengedepankan bantuan kepada orang. Hadza berkenaan dengan larangan mencampuri hal orang. Yang kedua, jangan memperbanyak bersumpah, yakni khususnya di dalam jual beli. Hal di antara orang yang tidak dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala adalah bila mana orang yang dia bersumpah dengan sumpah yang dusta dalam jual beli. Kata Imam Syafi'i mengatakan, saya tak pernah bersumpah di dalam perkara yang baik, apatah lagi perkara yang mungkar, yakni untuk menipu orang lain dengan bersumpah. Bersumpah itu menggunakan nama Allah Subhanahu wa taala, maka tidak dipergunakan kecuali kepada hal yang dituntut sahaja. Orang yang melatih diri untuk berkata jujur, orang akan percaya walaupun tanpa sumpah. Diminta bersumpah dalam tempat-tempat yang mustahak, seperti bila mana orang ingin memastikan tentang berita yang disampaikan itu benar atau tidak, di mahkamah contohnya, atau di dalam orang yang di counseling ketika berselisih satu dengan yang lain dan masing-masing mengedepankan buktinya,
Sehingga di dalam Al-Quran pun diceritakan tentang masalah sumpah bila mana berlaku pasangan suami istri yang saling menuduh satu dengan yang lain, maka penghujungnya pun diakhiri dengan sumpah. Kemudian bahkan jangan bersumpah melainkan dalam keperluan, sedang Anda benar pula, yani jangan pun bersumpah dalam keadaan kita batil. Hada namanya bersumpah yang berdosa besar, menggunakan nama Allah di dalam hal yang batil. Bahkan kita diperintahkan untuk melanggar sumpah. Kita diperintahkan untuk melanggar sumpah bila mana didapati dalam pelanggaran sumpah itu lebih baik daripada kita mempertahankan sumpah. Kita perlu melanggar sumpah bila mana mempertahankan sumpah itu tidak lebih baik daripada melanggarnya. Seperti apa? Berlaku kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu arda. Ketika beliau geram, marah kepada seorang bernama Mistah yang dia menuduh menodai kehormatan keluarga Sayyidina Abu Bakar dengan tuduhan dan tuhmahan yang tidak berasas. Sementara Mistah ini nafkahnya yang memberi adalah Sayyidina Abu Bakar, yang suka beri, yang menafkahi Mistah. Maka Sayyidina Abu Bakar marah kepada dia disebabkan oleh karena mengatakan kata-kata yang menodai kehormatan keluarga Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Maka Sayyidina Abu Bakar bersumpah, wallahi saya tak akan bagi lagi kepada dia. yakni bersumpah untuk tidak memberi kepada Mistah. Turun firman Allah kepada baginda Rasulullah mengingatkan dan menegur kepada Sayyidina Abu Bakar, katanya dalam surat An-Nur, Allah berfirman, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati ayyutu ulil qurba. Jangan sekali-kali orang yang ada kelebihan harta bersumpah untuk tidak memberi kepada keluarga. Jangan sekali-kali orang yang ada kelebihan harta bersumpah untuk tidak memberi kepada ahli keluarga. Tidakkah dia, yakni orang yang memberi nafkah kepada keluarga tadi, tidakkah dia mahu untuk mendapatkan pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala? Maka Sayyidina Abu Bakar ketika dibacakan ayat itu oleh Rasulullah kepadanya, dia mengatakan, saya mahu ampun dari Allah, maka saya akan sambung balik pemberian saya kepada Mistah dan saya bayar kafarah sumpah saya tadi yang dia bersumpah untuk tidak memberi. Dan ini perkara yang terkait dengan masalah sumpah. Bersumpah kepada perkara yang mustahak dan benar. Jangan bersumpah kepada perkara yang biasa, apatah lagi kepada yang haram. Bersumpah kepada perkara yang haram, sumpahnya lebih dahsyat daripada haram yang dia buat. Sebabkan dia menggunakan nama Allah untuk melakukan perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Menempatkan nama Allah di tempat yang diharamkan adalah satu perbuatan dosa. Yang ketiga adalah langgarlah sumpah itu bila mana di dalam pelanggaran sumpah membawa kebaikan berbandingkan mempertahankan sumpah tadi. Kata Nabi SAW, bila mana salah seorang daripada kaum bersumpah lalu melihat melanggar sumpah itu lebih baik daripada mempertahankan sumpahnya, langgarlah sumpah itu dan lakukan yang membawa kebaikan untuk dirinya. Apa maksud melanggar sumpah? Maksudnya bayar kafarah daripada sumpah itu, baik dengan berpuasa 3 hari atau membebaskan hamba sahaya ataupun memberi makan kepada orang miskin sebanyak 10 orang. Fahimtum? Hadza berkenaan dengan masalah yang terkait dengan sumpah, dan ini pun juga terkait dengan lisan. Kemudian katanya, jagalah dirimu daripada berkata dusta pada semua bicaramu, karena berdusta itu bertentangan dengan keimanan. Sebagaimana saya katakan tadi, juga jauhi dirimu dari mengumpat, membawa mulut. Membawa mulut itu maksudnya suka mengadu domba. Kita pun perlu, subhanallah, di antara tempat seseorang itu boleh berdusta. Jadi ada 3 tempat seseorang boleh berdusta. Yang pertama dalam peperangan.
maka boleh berdusta. Maksudnya kalau ditanya berapa jumlah tentera, jangan beritahu betul-betul, nanti musuh tahu. Bagi tipu tak apa. Al-harbu khud'ah, kata Nabi. Peperangan itu tipu muslihat. Yang kedua, diperbolehkan berdusta untuk mendamaikan dua orang yang berselisih. A dan B selalu bergaduh. Maka orang yang mendamaikan boleh berusaha untuk mendamaikan kedua orang yang berselisih. Kan dalam Al-Quran Allah berfirman, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Orang beriman itu bersaudara, maka damaikanlah dua orang bersaudara yang berselisih. yakni dua orang beriman, bukan dua adik-beradik, dua orang beriman berselisih, maka hendaklah didamaikan. Dalam hadis ini dinyatakan di dalam mendamaikan seseorang itu boleh seorang berdusta. Maksudnya kalau A dengan B berselisih, maka pihak ketiga ingin mendamaikan, apa yang dikatakan oleh A tentang B daripada hal yang buruk jangan disampaikan kepada B, nanti B makin marah kepada A, demikian juga sebaliknya. Tapi diperbolehkan kepada orang tengah itu untuk mengatakan kepada B perkataan si A tadi yang bersifat makian, tak, dia tak maki, justru dia puji kepada engkau. Tapi jangan tipu kalau tak pandai tipu. Nanti yang B pun boleh tahu, maksudnya kena apa? Kadang-kadang kita dengar bohong sunat, ya itu perlu untuk diperhalusi. Jangan sampai nanti orang setiap hal sunat untuk berbohong atau berdusta, tak hanya dalam tempat seperti mendamaikan dua orang yang berselisih. Diperbolehkan untuk berdusta karena untuk mendamaikan. Apa maksudnya? Kalau mendamaikan dua orang berselisih diperbolehkan kita berdusta, adalah amat berbahaya bila mana seseorang membawa perkataan yang boleh menyebabkan dua orang berselisih. Kalau dusta saja yang memang pada awalnya tak boleh, diperbolehkan untuk mendamaikan, sementara membawa kata-kata atau membawa mulut boleh menyebabkan perselisihan, maka ini adalah lawan daripada yang tadi. Maka dalam hal ini membawa mulut kepada orang lain yang menyebabkan pada akhirnya perselisihan adalah satu perkara yang membawa bahaya dan padah kepada orang yang membawa mulut tadi. Kemudian jaga diri kamu daripada membawa mulut dan juga banyak bergurau dan kurang untuk bergurau, ya. Jauhilah semua kata-kata yang buruk dan tahan lidahmu daripada percakapan yang cabul, sebagaimana Anda menjaganya dari berbicara yang tercela. Selalu ingat dahulu sebelum berkata apa-apa, jika baik teruskan dan jika sebaliknya diam. Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu kalami ibni Adam alaihi la lahu illa dzikrullah au amran bil ma'ruf au nahyan 'anil munkar. Semua bicara anak Adam dikira atasnya itu membawa hukuman kepada dirinya, membawa akibat kepada dirinya, bukan buatnya, yakni bukan membawa kebaikan. Saya ulang, ya, semua bicara anak Adam dikira atasnya. Dikira atasnya maksudnya membawa akibat tidak baik kepada dirinya, bukan buatnya, yakni bukan membawa kebaikan untuknya. Ini berbicara tentang kebanyakan daripada pembicaraan itu membawa akibat yang tidak baik kepada orang yang berbicara dan tidak membawa kebaikan kepada orang yang berbicara, kecuali zikir kepada Allah membawa kebaikan kepada orang yang berzikir, menyuruh berbuat baik membawa kebaikan, dan ini perbuatan lisan semua, menyuruh kebaikan dan mencegah daripada perbuatan kemungkaran. Seakan-akan kita ingin Nabi ingin memberitahukan kebanyakan yang keluar. Kita tak pernah kira berapa kalimat yang keluar daripada kita punya lisan setiap hari. Coba kira
Hitung berapa kalimat yang kita, kalau sehari susah lah, 1 jam saja kalau kita sempang. Tengok berapa kalimat yang keluar daripada lisan kita itu yang membawa kebaikan. Kalau tidak ada perkataan yang baik, paling tidak banyak kata-kata yang kosong, yang tidak mendatangkan la dzikir wala tasbih wala tahlil. Mungkin cerita kosong, mungkin cerita gelak, mungkin cerita gurau, yang tak ada kaitan langsung dengan masalah ibadah. Walaupun tak dapat dosa, tak dapat juga pahala, tapi kita sudah hilang masa yang kalau kita gunakan masa itu untuk zikrullah, maka kita akan mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham toh? Jadi kita ini berniaga juga dengan Allah. Kita punya modal masa dan waktu serta nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi SAW berkata, rahimallahu imra'an qala khairan faghanima aw sakata an syarrin fasalima. Ya salam. Moga-moga Allah merahmati orang yang berkata baik lalu dia mendapat manfaatnya, atau dia menahan diri dari berkata jahat lalu dia terselamat daripada dosanya. Yani kalau kita tidak mampu berkata yang baik, jangan berkata yang buruk. Berkata Nabi SAW, inna rajula la yatakallam bil kalimati ma yulqi laha balan yahwi biha ab'ad min thuraya. Sesungguhnya seorang itu akan berbicara dengan satu kalimat yang buruk, yang tiada disengajakan, yang karenanya dia dilontarkan ke dalam neraka lebih jauh daripada bintang Suraya karena bahaya daripada lisannya. Fahimtum hadza berkenaan dengan masalah khatarul lisan, dengan bahaya daripada lisan. Jangan menuju melainkan ke tempat yang baik sahaja. Setelah berbicara tentang anggota badan yang paling penting yaitu lisan, Al-Imam Al-Haddad membicarakan tentang anggota yang kedua yaitu menggunakan kaki. Kaki digunakan untuk berjalan. Macam mana kita menggunakan kaki ini, dan bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang kaki juga. Ya salam. Kita kalau baca Quran, Allah cerita tentang mata, Allah cerita tentang telinga, Allah cerita tentang wajah, Allah cerita tentang mulut, Allah cerita tentang tangan, Allah cerita tentang perut, Allah cerita tentang kaki. Anggota badan itu masing-masing disebutkan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim. Walaqad dzara'na li jahannama katsiran. Kami penuhi neraka Jahannam itu dengan golongan jin dan manusia. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka punya akal tapi mereka tak mau paham. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Mereka punya mata tapi mereka tak mau melihat. Walahum adhanun la yasma'una biha. Mereka punya telinga tapi mereka tak mau mendengar. Nah, anggota disebutkan oleh Allah mata, telinga dan juga hati. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Sesungguhnya orang yang makan harta anak yatim secara zalim, maka dia telah makan dalam perutnya api. Perut disebutkan, ya kan? Kemudian apalagi kaki dan tangan. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hari ini aku tutup mulut kamu, tangan akan bercakap, kaki akan menjadi saksi atas perbuatan kamu. Anggota badan pun disebutkan, tangan disebut, mata disebut, telinga disebut, perut disebut, wahakadha wajah pun juga disebut. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Di hari nanti, di hari kiamat, ada wajah yang dia bercahaya dan ada wajah yang gelap karena dosanya. Wajah pun juga disebut. Wahakadha. Anggota badan ini disebutkan oleh Allah karena setiap anggota badan mempunyai hak untuk beribadah kepada Allah dengan anggota badan itu. Ibadahnya mata untuk membaca dan melihat keajaiban ciptaan Tuhan. Ibadahnya telinga, walihada kata Nabi, ibadahnya mata melihat kepada Al-Quranul Karim. Ibadahnya telinga mendengarkan juga hal-hal yang baik.
dan kiaskan anggota badan yang lain ini, tidak disebutkan ancaman dari Allah kepada anggota badan yang disebutkan tadi, melainkan setiap anggota badan itu dipenuhi haknya pada ibadah di setiap anggota. Fahimtum? Ibadahnya lisan zikir, ibadahnya mata melihat Al-Quran, ibadahnya telinga mendengarkan, ibadahnya wajah ini selalu berwudu, ibadahnya kaki datang ke tempat-tempat yang baik seperti ini, ibadahnya tangan membawa yang baik, memberikan hal-hal yang baik, dan seumpamanya. Ibadahnya perut adalah diisi dengan makanan yang halal, ibadahnya anggota yang lain, walihada sampai kepada perkara yang bersifat kepada hawa nafsu pun juga. Kata seorang sahabat, ya Rasulullah, adakah kami mendatangi hawa nafsu kami dengan cara yang halal, itu dikira diganjar oleh Allah dengan ganjaran sedekah? Kata Nabi, kalau dilakukannya dengan cara yang haram, bukankah ianya berdosa? Yakni sampai kepada peringkat yang sedemikian, ada panduannya di dalam, ada nilainya di dalam agama, yang kesemuanya itu bahagian daripada anggota tubuh badan yang mesti dipenuhi haknya dalam ibadahnya. Fahim Tom? Kita berbicara tentang hak kaki. Katanya, wahai saudaraku, ingat, jangan sampai Anda membawa tumit kakimu melainkan ke tempat-tempat yang baik dan yang diperlukan. Dan bila berjalan, jangan terlalu cepat, dan jangan bergaya dalam jalanmu, dan jangan menyombong, supaya Anda tiada jatuh dari pandangan Allah. Jangan marah jika ada orang yang berjalan di hadapanmu, dia potong kita baik naik kereta ke, wala jalan kaki ke. Jangan marah jika ada orang yang berjalan di hadapanmu, dan jangan memestikan ada orang yang menjejaki langkahmu dari belakangmu, yakni orang yang jadi pengawal. Jangan dekat-dekat, tak boleh. Karena semua itu adalah dari kelakuan orang yang menyombong diri. Jangan banyak menoleh ketika berjalan, dan jangan berhenti di jalan kerana semata-mata hendak ambil tahu urusan orang lain. Fudul juga. Anda adalah Rasulullah SAW ketika berjalan satu langkahnya seolah-olah sedang turun dari tempat yang tinggi. Jika dipanggil dari belakangnya, beliau berhenti dan tidak menoleh. Di dalam Al-Quran Allah berfirman, wasiat Luqman Al-Hakim. Wasiat Luqman Al-Hakim kepada anaknya mengatakan, wala tamshi fil ardi maraha. Innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Wahai anakku, jangan kamu berjalan di atas muka bumi ini maraha, sombong. Dalam ayat yang lain, wala tamshi fil ardi marahan innaka lan takhrigal arda wa lan tablughal jibala tula. Kamu jangan berjalan di atas muka bumi ini sombong. Sesungguhnya pijakan kamu tidak akan menembusi bumi, dan ketinggian tubuh badan kamu tidak setinggi langit. Maksudnya manusia ini kecil, kerdil je macam tu, jalan pun tak ada kesan apa-apa, nak sombong dengan siapa? Sementara kekuatannya tidak ada sama sekali. Dan dalam hal ini, perjalanan di atas muka bumi ini ada nilainya di sisi Allah dengan apa yang ada di dalam hati orang yang berjalan. Baik dia berjalan kaki, naik bisikal, naik motosikal, naik kancil, naik Jaguar, naik Velfire, naik apa. Yang dinilai apa yang ada di dalam. Innaka lan wala tamshi fil ardi maraha. Kamu jangan berjalan di atas muka bumi ini sombong. Pada ayat yang berjalan yang tidak sombong. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Dan hamba-hamba Allah, hamba-hamba yang maha pengasih, berjalan di atas muka bumi ini tapi dia merendah diri, tawadhu, tidak sombong. Kalau ada orang dia maki kepada dia, cakap perkataan yang jahil, tak dilayan dengan jahil juga. Ini orang berjalan, yang satu dipuji, yang satu dicela. Sama-sama berjalan, mungkin pun berjalannya bergandengan dia. Satu tujuan, mungkin nak pergi beli barang dekat kedai, dekat entah mana, sama-sama berjalan. Tapi yang membezakan keduanya siapa? Apa yang ada di dalam tu. Yang satu nak tunjuk hebat, yang satu tunjuk tawadhu di atas muka bumi ini. Sama-sama berjalan, tapi tidak sama nilainya di sisi Allah. Apa yang membezakan? Apa yang ada di dalam. Faham dong? Maka dalam hal ini
Allah Subhanahu wa taala mengingatkan tentang seorang itu dalam menggunakan kakinya berjalan di atas muka bumi ini, satu, jalan ke tempat yang baik, tidak menggunakan kaki ke tempat yang tidak baik. Yang kedua, berjalanlah dengan tawadhu dan jangan berjalan dalam keadaan sombong. Di dalam peperangan Uhud ada seorang bernama Abu Dujanah. Abu Dujanah ini adalah seorang yang diberikan bendera oleh Nabi untuk berperang. Maka dia ambil macam satu tali merah, kemudian letakkan di mana, di kepalanya macam tu. Kemudian dia berjalan. Berjalannya itu jalan tabakhtur. Berjalan tabakhtur itu orang yang berjalan nak tunjuk sombong, nak tunjuk gagah. Kata Nabi, inna hadhil misyah, cara jalan seperti ini nih dibenci oleh Allah, kecuali dalam keadaan ini. Dalam keadaan ini maksudnya dalam keadaan perang. Kalau dalam orang tunjuk macam tu, musuh kecil, musuh ditahan. Tapi kena tunjuk gagah, walaupun tak gagah, supaya ini bahagian daripada taktik dalam peperangan. Oleh sebab itu Nabi bersabda, jalan seperti ini dibenci kecuali dalam keadaan seperti ini. Maksudnya kalau jalan tadi caranya dipakai pada selain peperangan, jalan seperti itu adalah jalan yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham tum? Walihada orang kalau berjalan jangan mendongak ke atas, tapi tunduk ke bawah, sebagai simbol kepada tawadhu. Dan baginda Rasulullah kalau berjalan tidak laju, tidak gopoh, dan jalannya selangkah demi selangkah, tidak perlahan, tidak pun laju sangat. Tapi pada masa yang sama, kalau orang berjalan dengan Nabi, tak semua orang boleh pick up langkah kaki Nabi. Walaupun yang berjalan dengan Nabi macam gopoh, Nabi jalan slow saja, tapi tetap seakan-akan, kata sahabat mengatakan, seakan-akan bumi ini dilipat untuk Nabi seorang saja. Yang lain berjalan dengan Nabi macam gopoh, tapi Nabi jalan biasa saja. Imam Tirmidzi ketika meriwayatkan dalam kitab Syama'il, menukil tentang bagaimana baginda Rasulullah berjalan ka'annama yanhattu min sabab, umpama turun daripada tangga. Macam mana kita turun daripada tangga? Selangkah demi selangkah. Nabi pun macam tu. Tetapi katanya, kalau kami berjalan dengan beliau, yakni as-sahabah, seakan-akan bumi itu dilipat untuknya, yakni langkahnya biasa tanpa ada naik turun nafas yang semacam orang kalau laju, sementara kami mengejar langkah kaki Nabi, tapi kami tak boleh kejar langkah kaki Nabi SAW. Yakni sahabat jalan gopoh, Nabi berjalan tenang, tapi tetap langkah kaki Nabi lebih laju berbandingkan kepada as-sahabah. Sayyidina Abdullah bin Abbas satu hari berjalan dengan baginda Rasulullah, kemudian Abdullah bin Abbas meriwayatkan ketika sahabat berjalan dengan baginda Rasulullah berada di belakangnya. Terkadang Nabi yang berada di belakang, seakan-akan Nabi yang menggiring. Maksudnya menggiring itu yang sedang mengawal as-sahabah yang berjalan dengan baginda Rasulullah. Terkadang Nabi berada di hadapan. Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, as-sahabah ketika berjalan dengan baginda Rasulullah, maka ketika sedang laju berjalan, maka teringat, ini sekarang tengah panas matahari, khawatir as-sahabah itu memijak bayangan Nabi ketika berjalan dengan Nabi. Jadi mereka tak mau memijak bayangan Nabi ketika berjalan dengan Nabi. Macam tak sopan nak pijak bayangan itu. Faham tu? Bayangan je. Ya, penilaian sebagian orang bayangan je, tapi namanya bahasa cinta itu tak boleh digambarkan dengan tindakan. Terkadang itu satu hal yang bermain di dalam hati dan perasaan seseorang. Terkadang kan terkadang orang tua atau anak kalau diberikan hadiah, baik orang tua dapat hadiah daripada anaknya atau anak dapat hadiah daripada orang tuanya, salah satu sudah tiada atau mungkin sudah lama berpisah, itu hadiahnya yang lama tuh disimpan, padahal dah lusuh, dah lama, untuk apa disimpan? Dijual tak tak ada nilai. Dapatnya pun tengok ya itu aja.
Kalau ikut daripada bahasa kasar, ya tak ada apa-apanya. Tapi dengan bahasa cinta, memori bermain, ini dulu anak aku, ini dulu orang tua aku, dulu begini, dulu begitu. Itu bahasa yang hanya boleh diungkapkan oleh yang merasa. Yang tidak merasa akan tengok itu benda itu apa aja. Faham tom? Demikian as-sahabah punya perasaan ta'zim kepada Nabi, sehingga bayangannya pun juga tidak mahu dipijak. Tapi ketika mereka cari bayangan, tak jumpa bayangan Nabi SAW. Faham tom? Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, Nabi kalau berjalan tak ada bayangannya, disebabkan oleh karena kedudukan atau nur yang ada kepada Nabi SAW. Yang namanya bayangan itu adalah hasil pantulan daripada cahaya, sementara kekuatan cahaya matahari hanya kepada zahirnya sahaja. Kekuatan cahaya yang ada pada Nabi tidak boleh dipantulkan oleh cahaya matahari. Falhasil, kita sampai kepada taib satu lagi kita ada. Oh, udah pukul 12 dah. Taib, wallahu ta'ala alam bisawab. Kita akan sambung pada pelihara adab-adab ini ketika duduk, yakni berbicara tentang adab ketika duduk. Yakni karena kita duduk sekarang ini, saya ingat ringkasnya, peliharalah adab-adab ini ketika duduk. Maksudnya adab ketika duduk bersama dengan orang lain, baik itu dalam majelis sembang-sembang atau majelis relax, dan majelis apatah lagi majelis-majelis yang resmi seperti ini. Maka digalakkan seseorang itu bila mana bangkit daripada duduk bersama-sama dengan orang lain, digalakkan untuk membaca yang namanya tasbih kafarah. Tasbih kafarah. Apa tasbih kafarah? Adalah tasbih yang menjadi kafarah kepada kekurangan yang ada kepada majlis itu. Yaitu apa? Subhanakallahumma bihamdik, syahadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Maha suci engkau wahai Allah dan maha kepujian untukmu. Astaghfiruka wa atubu ilaik, aku mohon ampun kepadamu dan aku bertaubat kepadamu. Majlis yang ketika seorang itu bangkit daripada majlis itu membaca doa tadi, akan diampunkan dosa dan diterima taubatnya dan dihapuskan kekurangan yang ada pada majlis itu bila mana ketika bangkit membaca tasbih kafarah. Namanya tasbih kafarah. Kafarah itu maksudnya menghapuskan kekurangan yang ada pada majlis tersebut. Idzan dalam hal ini bila mana duduk, walaupun kadang majlisnya bukan majlis ilmu, bukan majlis zikir, sembang-sembang usahakan kalau nak bangkit tu subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mungkin dalam majlis ada kekurangan yang kita lakukan, silap kata dan seumpamanya, yang kita harapkan kesilapan yang ada dalam majlis itu diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham tom? Ada yang mau tanya? Ya. Apa itu? Bagus, cam. Saya dah agak dah mesti ada yang soal. Sengaja saya tak bagi tahu disebabkan oleh kerana yang ketiga ini dia agak falhasil yang ketiga. Yang ketiga adalah 3 tempat kita dibenarkan untuk berdusta. Yang pertama dalam peperangan, yang kedua adalah bila mana dalam mendamaikan 2 orang yang berselisih, yang ketiga adalah bila mana dalam kehidupan rumah tangga pasangan suami istri itu ada hal-hal tertentu yang kita boleh untuk berdusta, tetapi bukan dalam segala hal. Contohnya kalau istri masak masakan kurang garam, maka suami ditanya sedap tak? Oh sedap. Dia dusta. Tujuannya adalah untuk menghargai dan menjaga keharmonian rumah tangga. Berhias umpamanya, nampak hal-hal yang membawa kepada ketentraman dan keharmonian di dalam rumah tangga, tapi tidak dalam segala hal ya.
Jangan suami pergi tempat lain, begitu pergi majlis ta'lim, pergi majlis ilmu, padahal dia pergi kawan. Sebaliknya pun juga sama, tidak dalam segala hal yang terhad kepada masalah-masalah kata-kata seorang suami kepada istrinya yang menjaga keharmonian rumah tangga. Allah alam. Ada lagi yang mau tanya? Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma inna na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Nas'aluka Allahumma ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbalan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin bisirril Fatihah.